Kei te whakanui te Minita Whakawhanake Māori me ngā mātanga reo i te whakamanatanga o te Pire Reo Māori hei waka ahu whakamua mō te reo Māori me tōna oranga tonutanga ki tua. Nō te pō nei i puta ai te ihu o te pire i tana whaka, i tana pānuitanga whakamutunga, arā i roto i te Whare Pāremata. Nō reira, me pēnei te kī e hoa mā kua tata ki tōna whakaturetanga. I kōrero a Eruera Rerekura ki te tokomaha o ngā mātanga reo, i tae ā-tinana atu ki te Whare Pāremata ki te mātakitaki i te whakamanatanga o te pire. Ko te reo Māori te kaupapa nui i roto i te Whare Paremata inanahi rā. E hoa mā, kātahi te rangi ātaahua ko tēnei. Kātahi te rangi whakahirahira ko tēnei. I puta te kōrero inā tata nei i te ata nei mō Ngāti Ranginui, Ngāi Te Rangi, Ngāti Pūkenga, Ngāti Kahu ki Whangaroa, ka mutu, kua tukuna te kōrero mō te Ture Whenua Māori. Anei tātou i tēnei ahiahi, ā, ko te reo Māori te kaupapa. I te Whare Pāremata ēnei mātanga reo inanahi rā, i te wā i pānuitia tuatoruhia ai te pire, ā, ka hoki ngā mahara ki ngā tangata i whawhai mō te reo. I au e noho ana i reira, e, te hoki ki aku whakaaro ki, ā, ki ngā kaipara i te huarahi. Ā, me taku harikoa anō i whakamutua ngā mahi i runga i te waiata a tētahi o ngā tino kuia i, i mahi ki te whakarauora i tō tātou reo i te kuia rā i a Ngoingoi Pēwhairangi. Ko te mea tuatahi pea i uru mai ki roto i taku whatumanawa ko te whakamīharo. Ko te whakamīharo i te rahi o te hunga o ngā mema paremata e kōrero nei te reo Māori. E rere hoki ngā mihi mō tō tā te reo kāmehameha ki roto i te Whare Pāremata. Tēnā koe, tēnā tātou. E te Minita, tēnei te mihi atu ki a koe, he rā, he rangi whakapiki wairua tēnei. Ā, kei te tika ngā kōrero kua kōrerohia e pā ana ki tēnei pire, he taonga te reo. He taonga te reo, me ngā tikanga e pā ana ki tō tātou reo. Engari, mō tēnei kaiwhakapāho o mua, i hoki āna mahara ki te wā i aukati te reo. I whānau mai au me te reo, i whakatipungia ake au me te reo, kāore i whakaakohia mai. Ahakoa ko ētahi o ngā kōrero e te rito ai, e pita, e puta pēnei ana, i te wā i haere ita atu ki te kura i wepua ana tātou, ka ngaro te reo. Kāore i whakaae ki tērā kōrero. Māku rā pea, māku rā pea. Heoi, mō ēnei kaitautoko o tō tātou nei reo, he rangi hei whakanui, hei whakangahau hoki mō te pānui whakamutunga o te Pire Reo Māori. Iriwere Rerekura, Te Karere.